Pajatu pachichewa pali mawu amene amanena kuti mphamvu zimatha kandeti unali kusogoleri kande kuti ndi ufumu china chilichonse imafika nthawi yoti zonsezo ndikutha ndingokhala zina chabe penanso mwina dzinalo nkuchita kuyiwalika komwe kuti kunali akuti amphamvu zimenezo ndithu zimatha kuchitika pa miyoyo yathu ya siku ndi siku. Nkhani tonde ku chipani cha Malawi Congress Party tikhope kuti ambiri utsatira bwino kuti ku chipani kumeneko chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 ndiye kuti sichinachite bwino chipani chimenechi chinaluza pa chisankho chimenecho ngakhale zonena kuti chinali ndithu chikuyendesa boma komano sizinachitira bwino anthu amene analuza. Ndipo osatira kuluza kumeneko tikhope kuti ambiri utsatira bwino kuti kuli mpungwepungwe umene wabuka ndithu kumeneko osatira chipani chimenechi ena ndithu akuluakulu kumeneko ndoti akuloza chala amene anali ndithu adindo kumeneko adindo amphamvu ndeti kumeneko kuti ndithu a president a chipani chimenecho amene watu ndi Lazarus Chakwera kuphatikizaponso ndithu amene ali mlembi wamkulu kumeneko amene watu ndi Richard Chimwendo Banda ndi anthu ena ndithu amene ali ndi ma decision makers ndeti kumeneko ndithu akulozedwa chala kuti kulephera kwa chipani pa chisankho chimenecho kwachitika chifukwa cha kulephera kwa anthu amenewa. Maka kulephera kumeneko ndeti kusogolera dziko komanso kusogolera ngakhale ku chipani kumeneko tikhope kuti ambiri imene chipani chimene chimapanga convention kumakhala ndithu anthu kupakana matope kumakhala nkhani zambiri ayi a secretary general akulimbana ndi kampu yakuti ayi amatafuna wakuti agwe zambiri ndithu zimakhala zochitika kumeneko. Ndipo ino ndithu ni mboni ngakhale ku chipani kumeneko cha Malawi Congress Party akuchitira ndithu mboni ndifake mpungwepungwe umenewo wabwera ndithu ukukula kwambiri kumeneko kuphatiza panepo kumbali ndithu ya dziko pajati kunena zonoti chipani chimenechi ndi chimene chimasogolera ndithu dziko zambiri zosalongosoka zimachitika kandi ndithu anthu sakukondwa maka ndi chinthu china chake choti sichikuyenda bwino zimapeza zonoti anthu akati akapite akapange ma demonstrations ndiye kuti amene ali Richard Chimwendo Banda zinawo limakhala pa number 1 limene ndithu limatchulidwa kuti amatumiza ndithu anyamata ziwanje amene amakavulaza kapenanso mwina kuthibula anthu opanga zionesero zimenezo sonza zoti samafuna ndithu kuti usogoleri wawo uzizuzulidwa zimene ndithu ndizosempha ndi mfundo za democracy. Ndipo osatira kuti zonsezi anthu ndithu amaona kandi kuti ni nzika kandi ndithu mamembala aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amadziwa ndithu kuti zonsezi amene akupangisa ndi wakuti ndeti tikhope kuti ambiri osatira bwino kuti pamene ndithu anthu amene ankapita ku chisankho anakuchita kuchenjezedweratu kuti ngati angalephere pa chisankho chimenecho amene azalozedwe chala ndiye kuti ndi atsogoleri amenewa kuphatizapo mtsogoleri komanso ndoti amene ali Richard Chimwendo Banda ndi amene ndithu anali ma target kwambiri kumeneko. Ndipo osatira kuti zinthu zimenezo zinachitika taona ndithu kuti nkhondo ndithu yabuka kumeneko ena mpaka na kumabwera ndi chiganizo kuti kuchitikenso convention ngakhale kuti nthawi yopanga convention idakali kutali kwambiri komena ndithu kumabwera ndi maganizo amene kuti kuchitikepo convention atsogoleri amene athotholedwe sakufunikanso kumeneko ena ndithu umachita kutukwana atsogoleri amenewa makapo osatira ndithu kuti anthu amenewa ayikidwa ndithu kudzuwa. Ndipo osatira nkhani zonsezi zimene ndithu zakhala zikuzungulira uko amene watu ali Richard Chimwendo Banda ndiye kuti zimakhala ndithu zikuwapeza tikhope kuti kumagulupu so akumeneko kandi kuti magulupu a WhatsApp kumeneko ndiye kuti nkhani zimenezi zimakhala ndithu zikuwapeza. Ndipo osatira zimenezi taona ndithu kuti kumeneko ali Richard Chimwendo Banda pajali ndi page yawo pa ameneko ndi pa Facebook ndiye pa page imeneyi amakhala ndithu akuposta nkhani zosiyanasiyana kandi kuti makampeni amene chipani chimene chimakhala chikuchita kandi kuti zochemerera chipani chimenechi zimakhala ndithu zikupangidwa post paneko page imene tikhope kuti ambiri kuitsata bwino imene toyima inalembedwa kuti Richard William Chimwendo Banda ndi panopa ndithu ataona zonoti pamene pandithu akuthiridwa mphepo pa page imeneyi iwo ndithu angopanga chiganizo chonena kuti angopanga terminate ndikuti angoyideleta page imeneyo ndikuti panopa kuti mukapitenso pa Facebook mukapange search page ya Richard Williams Chimwendo Banda ndiye simukayipeza ayithotholapo makapo osatira ndithu kuti zinthu ndithu sizili bwino kumeneko ena amachita kupita pa page imeneyo ndithu kumakathira maphuzo pamenepo kunyoza ndithu amene wa Richard Chimwendo Banda kuti ndithu awonongera chipani. Nkutheka tomwe ndi ndimanga pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party amene ndithu afika popsa mtima mpaka ndithu kudeleta page yawo pa Facebook page imeneyo imene imadziwika kuti Richard Williams Chimwendo Banda. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwali upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutifikira
mosavuta.